Наа чыл пайрамы чағдапчатханы республиканың прай аал-городтарында чахсы пілдірче. Аның иң ӧӧн тании — садығ орыннарында кізілер саны пілдірте ӧс парыбысчатханы. Оларның хайиина Наа чыл сыбызын чазаҷаң аймах ӧңніг ойнаҷахтар, пызыңнапчатхан гирляндалар, чарытхылар. Улуғлар даа, кічіглер дее килер чылның таниин кӱскеҷектерні хынып алчалар. Ӱлӱкӱнні хынығ паза кӧгліг иртіріп аларға прай оңдайлар пар. Кӧп кізі Наа чыл пайрамы фейерверк чох пайрам нимес тіп санапча. МЧС-тің паза право хайраллаҷаң органнарының тоғынҷылары пу кӱннерде пиротехника садылчатхан орыннарны сыныхтапчалар. Пу кирекке улуғ хайығ салылча. Ӧрттең тоғыр службаның специалистері садығҷыларнаң сизіндірігліг тоғыс апарчалар. Петардалар, салюттар, фейерверктер ӧнетін кӧрілген орыннарда ла садыларға киректер. Хайди даа сертификаттығ ползыннар. Сайбағлар ілезіне сығарылза, оларны тӱзедер пічіктер пазылча. Идінҷектер административнай нандырығға тартылчалар, оларға штраф салылча. Хазина пастаған мыны сразу тохтатылбас аны. Всё равно ол ӱлӱкӱн ол чох иртірілбинче. Анзы ээзінең кем хайди тудынча. Ол саба тудынчаның кӧп ниме саба пол парча анда. Палалар даа, ну, кинеп парчалар анда, улуғлар даа пірезінең андағ ластар истіл парча. МЧС-тің паза право хайраллаҷаң органнарының тоғынҷылары сизіндіріг итчелер. Пиротехниканы инструкция хоостыра ла тузаланарға кирек. Аны тура істінде паза чурттар хыринда позыдарға чарадылбинча. Ідӧк аны олғаннарға пирерге чарабас. Ӱлӱкӱн амыр паза ол-пу тыластар чох ирт парары постың холында.